Вайн ма хаъара, вайн тӀейогӀуш еза хан ю. Аса АллахӀ Дала Шен къинхетам тӀебоссош, дуккха Шен лайш жоьжахатина хьалха буьтуш, Шен къинхетам хьалха боккхуш, АллахӀ Делан беркаташ охьадуьсу хан ю-кх вайн тӀейогӀуш. Мархин бутт, Рамадан бутт бу вайн тӀебогӀуш, сихволчу АллахӀ Дала иза батте догӀийла вай. Иза батта хьакъ ма-дду Ӏибадат дан АллахӀ Дала собар, ийман, тавфикъ лойла вайна. АллахӀ Дала Шен къинхетам бинчарах дойла-кх вай иза батте. Бакъдолуш, иза мархин батте валар, иза АллахӀ Далла шукур дина вер воцуш, оццул доккха совгӀат ду иза, хьан дахарехь мелла а алсама иза мархин батте хьо вала а волуш, иза мархин беттахь лерам барий, иза мархин баттахь ахь и хӀонс яккхарий иза, АллахӀ Дала вайх беш хила болуш болу къинхетам бу иза. Хуучунна хаа а хаий, цо са а йоккху иза баттахь. Сов а шо гӀопал хилар бахьана долуш инзаре догӀу, шена зен до цо, иза мархин баттахь катоьхна хила волуш волниг, хьагваларца, кӀадваларца, юург йича, маларг дича, хьагвелча, мацвелча, корта лозу, дегӀ вон хуьлу. Делахь и халонаш ша егге ла а лайна, ша дуьнен чохь и марханаш кхобучохь кӀадвелла валахь, кхоьлина валахь а, кхана догӀучу къематдийнахь а воьлур ву иза, воккхавийр ву иза, ша эццахь хьегна хила йолуш йолу и къахьегар бахьана долуш. Оцу денахь цхьаболу Делан гергара нах хьагбеллачу хенахь, мацбеллачу хенахь, церан догӀмаш гӀелделлачу хенахь, царна юккъехула вуза а вуьзна, меца а воцуш, хьо гух воцуш, ша бусалба ву бохуш лелаш хила болуш болу наха шайн пӀелг буьхкуш догӀур ду оцу дийнахь, оцу къематдийнахь. Шайх кадеттар ду цара, хӀунда аьлча шаьш дакъаза девлла хилар оцу дийнахь царна билггал дер долу дела. Сийлахьволчу АллахӀ Дала царах ма дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала иза мархин бутт баккъалла лелийначарах, мархин баттахь мел долуш долу беркат хьаэцначарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала аят вай даимана хьехамашкахь Дала до вай. Чулацам чӀогӀа хаза болуш, маьӀна хаза долуш аят ду хӀара. Бусалба стаг, хьекъал долуш волу стаг, кхетам болуш волу стаг гуттар а дикачу хӀумангахь са а ваккха, и сутара ван а чӀогӀа чулацам болуш ду хӀара аят. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله». ХӀай ийман диллина нах, «لا إله إلا الله محمد رسول الله» аьлла, АллахӀ Дела цхьаъ вина, Цуьнан элча бакъвина хила болуш болу, ийман дина хила болуш болчу нахе сийлахьволчу АллахӀ Дала дуьнен чохь мел волчу и бусалба лайне кхойкху Цо. Вайга кхойкху Цо, Дала мукъалахь, ийман диллина ду вай, АллахӀ Дела цхьаъ вина ду вай, я маттаций, я дагаций, я Ӏамал-Ӏибадатций АллахӀ Дела реза воцу хила долуш долу хӀума вайгара ницкъ кхочу барамехь далийтуш дац вай, АллахӀ Дела ширк дарх Ӏалаш луш ду вай, Дала мукъалахь. Цо ваийтина хила волуш волу элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, везаш ду вай, цуьнан суннатана тӀаьхьадаза гӀерташ къахьоьгуш ду вай, Дала мукъалахь. Цундела сийлахьволу АллахӀ Дела вайга кхойкхуш ву. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Шена Ӏеса ма хилалашна, Шена Ӏеса хилар Ӏалаш лолашна, Шех кхоьруш хилалашна боху. «ولتنظر نفس ما قدمت لغد». И хӀора дегӀ, эцу ийман дина хила болуш болу, шен лайшка боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Эцу хӀораммо а, стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, хӀораммо а шен кханенна хӀун кечдина хьажийла иза. Шен кханенна хӀун кечдина хьажийла иза. ХӀунда аьлча цигахь ахь диннарг бен хир доцу дела. Ахь дуьнен чохь дийна хила долуш долу ялта, ахь дуьнен чохь йиннарг хьокхур ю-кх ахь эхартахь. Цундела дика Ӏамалш йинарш, хьалха ма-аллара, баккхий бийр болуш бу-кх. Дуьнен чохь къахьегнарш баккхий бийр болуш бу-кх. Цундела АллахӀ Дела вай сутара деш ву-кх, эцу эхартан кечам баре вай сутара деш ву иза. ХӀоранге шен дегӀан хьесап де боху вайга. ХӀоранге шегахь, ас хӀоккхул Ӏибадат дина бохуш нахана а ца дуьйцуш, ванах, со тахана дуьнен чу дӀаваьлча, сан дахар чекхдаьлча, Ӏамал чекхйолуш ма яй ахьа. Ас АллахӀ Далла хьалха со хӀун эцна воьдуш ву те? Я АллахӀ Дела реза веш, баккъала АллахӀ Дела реза ван, цӀена АллахӀ Делан дуьхьа ас хӀун Ӏибадат дина те? Ас хӀун дика болх бина те? Ас АллахӀ Дала сан гечдаре дог догӀуш, сан дог догӀийла йолуш, сан хӀун Ӏибадат ду те? Бохуш АллахӀ Дала хьесап де боху вай догӀмашна. «واتقوا الله», юха боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, Шех кхералашна. Шех кхералашна, Шена Ӏеса ма хилалашна. «إن الله خبير بما تعملون», баккъала аша Аша мел лелориг, аша мел олуш дерг, ша дерриге хууш ву ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ша дерриге хууш ву ша. Эцу АллахӀ Делан къайлаха цхьаьллиг цхьа хӀума да дац-кх. Эцунах тешаш хилар, иза вай дин ду, жимма эцунах шек делахь, вай динах телхар долуш, оццул чӀогӀа вай теша дезаш болх бу иза. АллахӀ Делан къайлаха хӀума да дац. Олург хуьлийла иза, лелорг хуьлийла иза, вай дегнашкахь еш хила йолуш йолу ойланаш АллахӀ Делан хууш ву. Цундела АллахӀ Дала, аша мел лелорг хууш ву ша, аша лелочуьнга хьесап де долуш ву ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Сийлахьчу АллахӀ Дала кхана долуш къематдийнахь дай хьесап динчарах дойла вай. АллахӀ Дала шен къинхетамца шен цхьа лайшна дай хьесап дийр ду-кх. И дай хьесап бохург хӀун ду аьлча, шен тептар дӀа а делла, хьесап дан долийначу хенахь, АллахӀ Дала гечди ша хьуна аьлла, хьесап а ца деш, ялсамани чу вохуьйтур верг ву иза, Дала царах дойла вай. Цул тӀаьхьа долуш долчу аятангахь боху тӀаккха АллахӀ Дала: «ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم». Шу ма хилалаш АллахӀ Дела вицвинчарах. АллахӀ Дела вицвинчарах ма хилалаш. АллахӀ Дела даимана дагалатто везар. АллахӀ Дела даимана шен тӀехьоьжуш хилар. Ша цхьаъ лелочу хенахь, ша цхьаъ олучу хенахь, ша цхьаъ яздочу хенахь бен яц, и АллахӀ Дела даимана шен тӀекхоьттина вуй, тӀаккха ша лелорг массо а ма хууш дуй хууш хила везаш ву массо а бусалба стаг, зуда а. Цундела АллахӀ Дала боху-кх, ша вицвинчарах ма хилалаш. ХӀунда АллахӀ Дела ахь виц ма виннехь, хӀун дийр ду? АллахӀ Дела виц ма виннехь, хьо къинош чу вужур ву-кх. Ахь галдаьлларг дийр ду-кх, ахь галдаьлларг эр ду-кх, ахь галдаьлларг яздор ду-кх. Цундела АллахӀ Дела виц ца вина хила болуш болчеран бекхам хӀун бу аьлча, уьш ийманехь сабовлар, АллахӀ Дела реза хилар ду-кх. Цундела АллахӀ Дала тӀе сутара до вай, ша вицвинчарах ма хилалаш боху-кх. АллахӀ Дела вицвинчарна хин болуш болу бекхам хӀун бу? «فأنساهم أنفسهم». ТӀаккха АллахӀ Дала эцу эхартан хӀонс яккхарх гӀопал бийр бу уьш боху. АллахӀ Дела вицвинчарна АллахӀ Дала беш хила болуш болу бекхам хӀун бу? Уьш тесбитар ду-кх. Шен Ӏуьналлех уьш Ӏадбитар ду-кх. Царна дикачу Ӏамалшна тавфикъ ца далар ду-кх. Цундела Ӏеса хӀума ша динчу хенахь хаа деза, эцу Ӏеса хӀуманна тӀаьхье юй. Цуьнан тӀаьхье хӀун ю? Кхин доккха хьоьгара далар ду-кх. Кхин галдаьлларг хьоьгара далар ду-кх. Кхин ийманехь хьо талхар ду-кх. Ткъа дика Ӏибадат дичи, кхин хьо ийманехь савалар, АллахӀ Дала и диканна долуш долу Ӏибадатан беркаллина, цуьнан диканца хьуна бекхам беш, АллахӀ Дала кхин дика Ӏибадат дайтар ду-кх. «أولئك هم الفاسقون», цул тӀаьхьа боху сийлахьчу АллахӀ Дала, и АллахӀ Дела вицвина хила болуш болу нах, уьш фасикъ нах бу. АллахӀ Дела вицвина хила болуш болу нах, уьш фасикъ нах бу боху. Ткъа фасикъ нах АллахӀ Дела везаш вац. Дала Ӏалашдойла фасикъаллех. Фасикъалла хӀун ю? АллахӀ Далла Ӏеса хиларх дӀаваьлла стаг хуьлийла, зуда хуьлийла иза. АллахӀ Далла Ӏеса хиларх дӀаваьлларг фасикъ стаг ву-кх. ТӀаккха оцо хӀун гойту? АллахӀ Дела вицвина хила болуш болу нах, уьш фасикъ нах бу-кх. Сийлахьчу АллахӀ Дала царах Ӏалашдойла. «واعلموا أنه قد أظلكم شهر عظيم وموسم مبارك كريم». Ай, ийман диллина нах, само елаш бакъдолуш, беркате хила болуш болу а, шен чохь вуно йоккха хӀонс йоккхуш хила болуш болу беркате бутт герга хилла шуна. «جعل الله صيامه أحد أركان الإسلام». Оцу мархи баттахь долуш долу марханаш оцу ислам баххашех цхьа бух бина, цунах цхьа рукна а йина. Иштта болх бу иза, иштта мархи бутт бу иза. «وندب إلى قيامه», ша буьйсанна иштта денбарца, таравихь ламазаш дарца, тахӀажжуд ламазаш дарца а, иштта иза тӀе а диллина, иштта беркате бутт бу шуна иза. «فمن أكملها إيمانا واحتسابا تم له دينه واستقام». И мархи бутт хьакъ ма-дду, буьйсанаш денъярца, денахь а, юучун, молчун дӀа а хаьдда, хьан дегӀан ламазашна дӀа а хаьдда, тӀаккха марханаш кхабарца и болх бинарг милла валахь а, цуьнан дин дуьзна ду шуна, цуьнан ийман дуьзна ду шуна, ши исламехь нисвелла а ву шуна иза. «به يغفر الله الذنوب ويحط الأوزار». Иштта мархи бутт бу иза, шеца АллахӀ Дала шен лайшна къинош гечдеш, цаьргара йийлина хила йолуш ледарлонаш дӀайохуш. «وفيه تربح بضائع المتقين», Делах кхоьруш хила болуш болчара, Дела цӀена хила болуш болу лайш шен чохь хӀонс йоккху бутт бу иза. «سوق المتجرين», оцу АллахӀ Делаца йохк-эцар лелош хила болуш болчеран базар ю иза, «وغنيمة المفلحين», ийс долуш хила болуш болчеран хӀонс ю иза, и мархи бутт. وسرور العابدين, оцу АллахӀ Далла Ӏибадат деш хила болуш болчу цуьнан цӀена лайшна синкъерам бу и мархин бутт. وفرصة التائبين المنيبين, баккъала а, шайга ледарлонаш йинехь а, хӀетте а, шайгахь тоба а дина, дохко а волуш, юханехьа АллахӀ Дела волчу, АллахӀ Далла тӀевоьрзуш а, иштта бутт ма бу иза. من صامه وقامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من الذنوب. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь, шен къамелехь ма-аллара, и мархин бутт денахь шен марханаш кхабарций, буьйсанна шен таравихь ламазаш дарций, хьакъ, цуьнан хьакъ дӀаделларг мила валахь а, оцу АллахӀ Дала цуьнгара мел дина хила долуш долу къинош гечдина ма ду цунна. Иштта мархин бутт бу иза. ومن اجتهد فيه بالخيرات فقد ظفر بأوفر حظ وأكمل نصيب. Баккъала а, оцу мархин баттахь шен дегӀаца къахьегнарг, оцу АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь къахьегнарг мила валахь а, тоьлла иза, уггар доккха хила долуш долу дакъа даьккхи цо шена. ХӀонс яьккхи цо шена. فاحمدوا ربكم الذي أحياكم وأبقاكم حتى بلغكموه. Оцу АллахӀ Далла хастам белаш, оцу АллахӀ Далла хастам белаш, шаьш дийна долуш, оцу мархин батте шаьш дахарна. وسلوه أن يعينكم على القيام بحقوقه. Оцу иштта аша АллахӀе дехалаш, оцу мархин баттан хьакъаш дӀадаларехь шайна гӀо де бохуш. حتى تتموه وتستكملوه. И мархин бутт буззалц, иштта АллахӀ Деле доьхуш: «Я АллахӀ Дела, мархин баттахь мелла хӀонс яккхарехь сан дегӀ тӀекхалла де ахь, сан нийят чӀагӀде ахь, сан ойла чӀагӀъе ахь», бохуш, АллахӀ Деле дехалаш. واستقبلوه بتوبة نصوح صادقة. И мархин бутт тӀебогӀучу хенахь тобанаш делаш, бакъ хила долуш долу тобанаш делаш, шайгахь долуш долу ледарлонаш дӀа а йохуш, баккъала тоба а дай, АллахӀ Деле герга, АллахӀ Деле гечдар дехалаш. وإنابة إلى الله في جميع أوقاته متواصلة. Иштта цул тӀаьхьа оцу АллахӀ Далла муьтӀахь хилалаш, и мархин бутт де-буьйса ша дерриге а, цхьа а кхечу агӀор хьовзадар доцуш, АллахӀ Дела реза волчу агӀор ца хьовзош, ерриге хан АллахӀ Далла муьтӀахь хиларе хьовзийлаш. فقد فاز عبد عرف قدره. Бакъдолуш, ирс долуш хилла-кх, декъала хилла-кх оцу мархин бутт хьакъ кхиъна хила волуш волу, цуьнан мах кхиъна хила волуш волу. واعلموا أنه كلما عظمت المشقة بالحر والجوع والظمأ وترك المألوفات عظم الأجر والثواب. Цхьаболчара мархин бутт тӀебогӀучу хенахь олу: «Сан бан безаш болх бу», олий. Аса балхах кӀелхьарвала гӀерта иза. Цхьаверг ша марха кхаьбча дегӀ вон хуьлу шен, корта лозу шен, жилутка лозу шен. Ва царна хӀун моьтту марханаш кхобуш хила болуш болчарна? Атта ду моьтту иза? Хаа деза царна, и мархин баттахь йовхонна цо къа мел хьоьгу а, мацаллина цо къа мел хьоьгу а, хьагаллина цо къа мел хьоьгу а, шена дукха дезаш хила долуш долу хӀума Ӏаддитарехь цо къа мел хьоьгу а, عظم الأجر والثواب, хаа деза цунна, йолехь ша са а волуш ву я. АллахӀ Дала цо хала мел ду а, АллахӀ Дала ял сов йоккхуш ю цунна. فلهذا اختصه الله لنفسه من بين سائر العبادات, цундела АллахӀ Дала кхидолуш долу Ӏибадаташ юкъахь хьакъастийна и марха, и марха шен дуьхьа ду, ша бийр бу цуьнан бекхам аьлла. فمن صام لله في يوم صائف شديد ظمأه سقاه الله من الرحيق المختوم. Баккъала а довхачу денахь хьагах а волуш, хала а долуш и марха кхаьбнарг мила валахь а, АллахӀ Дала кхана догӀучу къематденахь ялсаманен чохь долуш долу маларш мийлор ма ду цунна. Ялсаман охӀланах вийр ма ву АллахӀ Дала иза. ومن ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. Оцу АллахӀ Делан дуьхьа, АллахӀ Дела реза воцург, АллахӀ Делан дуьхьа Ӏаддитинарг мила валахь, АллахӀ Дала цо шена деза а дезаш Ӏаддитина хила долчул а гӀолехь а долуш, цунна дукха а дезаш кхиниг лур ма ду цунна. ووجده مدخرا عند الحي القيوم, ша АллахӀ Делан дуьхьа динарг сийлахь волчу АллахӀ Далла гергахь карор ма ду цунна. فيا أيها المؤمن التارك للشهوات, хьайн дегӀан лаамаш Ӏадбитина, хьайн дегӀан лаамаш Ӏадбитинарг оцу мархин баттана, أبشر, кхаъ бу хьуна, бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала и марханаш кхаьбна хила болуш болчарна бекхам ша бийр бу, цуьнан бекхам хьесап а доцуш бийр бу аьлла шуна. أما علمت أن الله يجزي الصابرين أجرهم بغير حساب، وأن الصيام من أجل أنواع الصبر بلا شك ولا ارتياب. Ай марха кхобуш верг, ай хьагвелларг, ай вохвелларг, ай мацвелларг. Хьуна хаа лаьий, ахь дис ма делахьний, сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта халонца ахь кхаьбна хила долуш долу марханна хьуна лун долуш болу бекхам а хьесап а доцуш бу хьуна. Цуьнан барам а АллахӀ Далла бен хуур доцуш, оццул бекхам хир бу хьуна цуьнан. وأن الصيام, иштта и марха кхабар, من أجل أنواع الصبر. Иза АллахӀ Делан дуьхьа собаре хилар вай хутбангахь дийцира-кх, собар кхаа декъе ду аьлла. Хьалхара дакъа хӀун ду? Иза Ӏибадатан дӀа ца хедаш. Иза Ӏибадатан дӀа ца хада ма деза и собар. И собар ду элира вай. ШолгӀаниг а АллахӀ Далла Ӏеса ца хилла, хьайн дегӀ духа тохарехь долуш долу собар ду элира вай. Иштта, шиъ собар а марха кхобуш волчунна чӀогӀа оьшуш ду и шиъ а, марха кхобуш хила волуш волчунна и собаре хилар бахьана долуша, АллахӀ Дала диканца бекхам бийр болуш бу-кх. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Баккъала АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, собаре хила болуш болчарна хьесап доцуш бекхам хир бу боху. فيا طالبا للخيرات هذه أوقاتها. Ай диканаш лоьхуш верг мила валахь а. Диканиг лоьхуш мила валахь а, и мархи бутт бу хьуна, шена чохь диканиг лохуш хила йолуш йолу хан и ю хьуна. ويا منتظرا لنفحات الكريم وطرق الرحمة ها قد دنت نفحاتها. Ай АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш, эцу АллахӀ Дала хьайна къинхетам бен йолуш йолу меттиг лоьхуш верг. И мархи бутт хан тӀекхаьчна хьуна, и ю хьуна ахь лоьхуш хила йолуш йолу хан. ويا حريصا على التوبة هذا زمانها. Тоба дийр ма дара ас, дохко вер ма вара со, АллахӀ Дела реза воцу белхаш хьадбуьтур ма бара ас бохуш верг. Хан тӀекхаьчна хьуна, шена чохь тоба до а, эцу АллахӀ Дала тоба къобал до а, эцу АллахӀ Дала геч до а, беркате хила болуш болу бутт, и мархи бутт бу хьуна. فأكثروا فيه ذكر الله. АллахӀ Дела дукха хьехавелаш эцу мархи баттахь. وقراءة القرآن. Къуръан дукха дешалаш. Мелла Къуръан дукха дешалаш, والتوبة والاستغفار. Эцу АллахӀ Деле гечдар дукха делаш. Эцу АллахӀ Деле тобанаш делаш. واعمروا أوقاته بطاعة الملك الغفار. Гечдеш хила волуш волу, сийлахь хила волуш волу паччахь я АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь хьовзаелаш, эцу мархи баттахь егге хан а. فالسعيد من عرف شرف أوقاته فاغتنمها. Ткъа ирс долуш верг мила ву те аьлча, эцу мархи баттахь хан, эцу мархи беттан мах хаа а хиъна, цу чохь йолуш йолу хӀонс хьаэцна хила волуш волниг, и ирс долуш дерг ву шуна. И ирс долуш ву шуна, и декъала хилларг ву шуна. والشقي المحروم من ضيعها وأهملها. Декъазваьлларг мила ву те аьлча, шен дегӀан лаам бахьана долуш, шен гай бахьана долуш, шен боху кхидерг бахьана долуш, и хьалха а даьккхина, эцу мархи беттан мах Ӏад битина, кхидерг хаьржинарг, иза декъазваьлларг ву шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала мархи бутт хьакъ дӀадала, мархи бутт хьакъ ма-дду кхаба тавфикъ лойла вайн, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бакъдолуш эцу мархи баттахь шен лайш гечдеш ду а, тобанаш къобалдеш ду-кх, цундела эцу мархи баттахь мелла тобанаш дан деза вай. АллахӀ Деле гечдар деха деза вай. Эцу мархи баттахь цхьадолу белхаш Ӏаддита деза вай. Ӏаддита мегар долуш долу белхаш Ӏадда а дитина, цхьана баттахь дика Ӏибадат деш, мелла хӀонс яккха еза вай. ДӀадаханчу мархи баттахь вайца хилларш дуккха бозуш бу. Юха шара вайх муьлха мархи баттахь хир ву, цхьана а дена хаьаш дац шуна, цундела вайх муьлххачунна а тӀаьххьара мархи бутт хила тарлуш бу-кх. Цундела мелла чӀогӀа хӀара баккъала хьайн тӀаьххьара мархи бутт хир болуш санна, хӀу мархи баттахь терхьанаш дарций, марханаш кхабарций, марханаш кхобучарна телевизоре ца хьоьжуш, цхьаберш мелла марха дац дан гӀерташ, делкъалц бийшина Ӏан гӀерташ, тӀаккха буьйсанна и дегӀ кхоош, субхьаналлахӀ, и дегӀ кхоош, и цхьана эха сахьтана и терхье дӀахӀоттийна ца Ӏалуш. Эццула гӀелла вай цхьа кӀира дӀадаьллачул тӀаьхьа. Цундела мархи бутт дӀаболалуш ша ойла хила еза, хӀара мархи бутт дӀабаллалц, хӀара дегӀ я лийр ду хьуна, я хӀара мархи бутт ас буьззина кхобур бу хьуна аьлла, ойла хилахь, АллахӀ Дала цуьнан ницкъ лур бу, цуьнан собар лур ду, цуьнан ийман лур ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь совдохийла вай, ладогӀарна Дела реза хуьлда шуна. Ассаламу Ӏалайкум.